Ah, punas-punasan kayo nga lugang. Tapno mayat lata. Oh, aprusan kayo pa ya. Tahan lang tay may sa di dati apros ti bula na. Kada kasarsarita na. Kay mo na tati. Kasarita ko na. Betang aprusan. Repeto yung may isa. Punas-punas sa klata. Kada aprusok ba? Mga road. Oh. Arugit. So, kasapo lang mapunasan. Sa maaprusan. Ipay bangir Tapno pantay dititiligod na. Ditipay. Apo na natambok pa na tilugan ko yun. Sango. Po, bes. Abay. Sana all mapaprusan. Tatay ka pala, mabadlaw ko. Oo na, nga mabalim bes kata punas-punasa ka, aprusak tilugan. Sana ulatan. Nga sana all man tayo bagbakam. Sana all mapaprusan. Prusa? Pinarugit ka? Napunasan ka? Nga makagets? Alam, makagets ko naman kat pumpunasak ka, aprusak tilugan. Apay, ada masakit, aprusak pa ita. Unang punasan ka? Paunay kang bes. Ano Talaga paunay? Slow ka. Anong slow? Slow ko, paspasak ka. Pinakungkulam ka niya. Paunay. Nakapaspas-pas. Nga magasgasan dito. Tatay mo pala aprusan. Apay awan sa baling aprusa mon? Ano maprusak? Sikain na prusam, di kita mula mon. Bigat lang. Bigat ka di, kaprusan ulit. Sa mo iba ka kanya ka na slow di paspasak. Di ba bangir ano yan? Talagang ka makawawat si ka. Ano makawawat ka ko lang? Nakapkapsot kastoy mo. Nakapsok nga kastoy ko kung kulam ko. Umay ko, gap aprusak. Agdaldalusak tilugan, tamo usarman no, bigatan. Alain tagit din da. Tan. Papananta. Hinta ka raw dun. Papananta. Jim kamot unay nga umapra-aprusan. Karang lata mo itiluglugan yan. Ano kung maaprusak ta unag ta balay? Ako maaprusak ta balay, ito ekta lang. Ano pa-aprusam ka day? Paunay ka talaga. Anya? Makabukat ta? Hanggang maawatan, bes. Diyak mo no anak kayo mo ibagbaga. Pagbalbali na naman ang baktitan mo no mulunglangan. Ibagam namin Makabukat tan. Ang kasumsuprek. Diyak magets. Aw mater arami daking ka. Agdaldalusak lugan, apro-aprusok lang ta. Daldalusok digit ini tanarugit. Saka umay dito nga ibaka-baka man digit nga banag. Diyak magets, bes. Awan, sana ulatan. Sana ul ka manit. Ilaw-lawag mo ati mapaspasamak. Ana, bati kayo mo. Sa mo ibaga nga, diyan makagigets. Ibaga mo, anak kayo mo.